Bibitaw, mga kuy. Di, pulang-pula ka na. Kaya yan, di. Walang bibitaw. Kung pagod kayo mo, ano yan, robot? Pagutin, tatlo siya. Wala ka ingin mo. Go Sunday! Set! Baksan! Baksan! Wow! Nice! Defense! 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 Tulungan! Defense! Ah! Yeah! Nice! Doggy yan! Nice! Itong reaction itong kalbo nila. Tignan mo. Tumatawa ka pag tumatak. Oh my God! Defense! I cannot contain. Ayun o. Sanda ilalim lang! Ano? Pag sila lagi na lang yung call, no? Kasi mo. Sa atin kahit ganun na. Sa ganun din mo. Kaya nga. Ganun na, Wala pa rin. Go, Cousin! Kamay, kamay, kamay lang dyan. Up! Kamay. Up! Up! Ay! Walang bibitaw. Sunday! 4 minutes pa na yun. Sunday! Go, Sunday. Here, Sunday. Kamay, Sunday, kamay. Si Calvo, Sunday, si Calvo. Foul pa yun. Nice! Oh, Tito! Game! Go, yeah! Go! Go, Samarita! Hinilang ko eh. 1, 2. Pinigilan niya yung pangat mo. Salubang, Sunday! Hey! Wow! Oh. Venga! Ang pagod din ako. Si Ivan. Lagi pagkahawak na yung... Sabi ko, papa. Ay, sayang, ganda na. Sayang! Ay! Ay! Nice tea, nice tea! Parang di na makahinga. Just back. Fairness naman. Sabi lang. Yeah. Sunday baba! Hawak wala, patay oras! Number 10 kayo sinita. Hilig na yaka. Go man. Ayos ka, kanina ka pa eh. Kaya nga, nag-plus 1 pa na. Hello, bakit? Okay. Hawak wala, hawak wala. Pagod na nga kayo. Ay, na muna kayo. Ring over. Dancers off. Oras, oras. Nice. Alright! Woo! 100! Nice. 10 points! Yan, yan, yan. Oy! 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 Kamay! Nice, Sunday. Sige, Sunday, go, Sunday, go, Sunday! Oh! Nice. Jump ball. Jump, jump. Ay, bola na. Kaputi, kaputi. Kaputi! Kaputi!
Wag na, Jess! Pagod na. Sa ilalim! Wala! Bawi! Matagay kayo oras. Uy! 10 points lang yan. Kamay! Wala! 2 points yun. 3 points yun. Nasa loob ng line. Kaya mo 2 points yan. Hindi yung 3 points. Bawag bola! Kaya mo sila maghabol. Sunday! May Sunday! Hawak ka lang! May oras! Sige nga, pagkain. Sige nga, hassle na. Ay! Chacha! Alright! Pasok ka, huwag laro. Okay, bye! Survive! Imagine naman kanina, 1 point lang, masaya na. Alright. 1 point lang na pang pumuntok ng dalawang ano. Yan, okay. Wala, bang! Bumaba ka. Yan na! Handay wala. Hindi, pero hirap niya. Oo. Hirap yung trabaho niya, pagkakuha ng bola. Lipad na lang. Oy, mahaba pa yan! Paano malayo yung sport? 10 points! Hold. Parang hindi ko makita. Rosario! Garci! Yes! Yes!